The Puzzle Lake. Liang Mai Rengo. Sige angamba kara matungda singdon ama lere biscuit ama chare aduga amuka khacharaga a beautiful tinghang pamba plan sida maton yorom dai sida lambi ni phange somdai lakpa ma chawang kining lomdai lakpa sona kangi lambi soidana sida ka to bo lambi orangani khone hojik ju laksai sina achig lambi sida lae si lambi sida laga sidagi di lambi je sumna dum ka phat khraga sina Zaimeng Lake ki gate tare yore to ada lere akang mama si phumni ne se pe law tu phumni se water body di si khangai re putha ge to he peli asi charam bagi untuk pirame cerang charam bagi dispo plate untuk pirame come on asis ni Himalayan kinom haibudo maming do kawre siji am marang kai leire adu si musale habne rare species ne habne kogi to maning da makhong pale adu ko mamang da su makhong pale marang kai leire abundantly leire to haida adubu abundantly haije masi abundantly leitrabani only akogi Manipur gi jaga da asi mafam ji khatang da leiba species hai mayam gi jinga ga pukhalaga yam kana honaramba mayam gi lekpam chafam thakpam jinga ta dana leire upambi acho ba uri wari yetpa just next to that sona kanda part to leiri sida leiriba part sina abo ising chantoga di asina island oitune asi mayai oiduni abo ising chantoga di kyam phajaba par ama warani The Puzzle Lake Liang Mai Rengo The Puzzle Lake Liang Mai Lengo istana Zaimeng Lake hariba lake asi maning de uriba lake asini aduga masi lakna bagi lambi di Imphal gi Kangla gate makta dagi Imphal de Mapur lambi la matong da IT road Imphal Tamai road ta lakani Tamai yodingai marakta Chawang Kining haiba khun ma thengnagani khun adu dagi jinglon kaya lalaga masi gi mafam se tarak pasu yai aduga thonglang atongba haiba jaga amamung tarani adudagi karak pasu yai hai aduga akoina hojik kajare sina thonglang akut padagi karak pane pung amam khai gumbada yam thuna kare phumdi na pik than graba part adumba The Puzzle Lake aduga ising khara dile hori asomda adu ising do yam thuna kangrani yam thuna kalhauda yam thuna kangrani masi yamna sathi ba makhal gi pambi oini masi ko andra biologist singna kakhat piraga naina bi gada bani masi gi yam sathi ba plan asina part asi gi saktam je manghala abagum bane bai mange asaida age ka chunji da ising khar lehobudu natana atai di ising amta udre wa marak se ngoko mayam changi ko se kainom le re u horam bagi u kangi bagi oidoni sina wa sina su u je hat bagi maram ma su ori bane Kunna ang ama da